Caibidil 3 Taid Uirlisí. Taid Uirlisí atá ag na ceoltóirí seo ar fad. Is taid uirlis é an mandolin. Úsáidtear figéin chun ceol a bhaint as taide an vandolin. Scríb na Commodóí Mozart agus Beethoven ceol don vandolin. Is taid uirlis é an gitar. Seantar gach sort ceol ar an gitar. Is taid uirlis í an chlórseach. Tá sí ar cheann de himbal náisiúnta na hÉireann. Tá an chlórseach is sinne in éireann le feiceáil i gcoláiste na tríonóide. Deirtear gur le bríonn bormha an chlórseach sin. Is taid uirlis í an idal chomá. Úsáidtear bogha chun ceol a bhaint as taide na fidile. Cé acu taid uirlis is fearr leatsa.